Pocztówka ze Feryjów na Górnym Śląsku. Witajcie. 2 lata do zadku zmajstrował żech 3 filmy o dzisiejszym mieście Chorzów. To jest o Królewskiej Hucie, o Hucie Bismarcka, czyli o Hajdukach i o Chorzowie a Maciejkowicach. I w tym ostatnim filmie są my we Śląskim Parku. Na koniec tego materiału kaj teroski gynał też my są. Wtedy, że jeszcze nie wiedział, co byda bardziej związany z tym miastem. I muszę wam powiedzieć, co niedawno przekludziliśmy się tutaj do Królewskiej Huty, do Königshütte, genau na Klimzawizę, to jest na Klimzowiec. I tak jak we Łaziskach, kaj zmajstrował żech główny film na zaczątek, a potem majstrował żech jeszcze 7 takich inkszych filmów o tym mieście, tak tutaj byda pokazował wam dzisiejsze miasto Chorzów. Toż Królewska Huta, Hajduki, Chorzów i Maciejkowice, to wszystko, co dzisiaj tu się znajduje w tym mieście. I myślę, co będzie więcej niż 7 tajlików. Naprawdę je tutaj co pokazować. A dzisiaj pokażę wam cosik, co mamy tutaj we Śląskim Parku, bo wtedy w tym ostatnim tajliku powiedział wam, że niewiele na temat tego parku. Pokazał, że wam takie główne atrakcje i no fest krótko, że o nich osprawił. Dzisiaj wezmemy się na warsztat jedna srogo atrakcją. W tych mikrorajzach po dzisiejszym mieście Chorzów byda wam pokazował to, co nie zmieściło się w tych 3 filmach, jako też to, o czym żech godał ino krótko. No tak było ze Śląskim Parkiem. Nie będziemy dzisiaj pokazywać wam całego Śląskiego Parku, no ale jedna rzecz, tak jak żech już powiedział, godą oni i stoja przy niej 2 lata do zadku, no ale ta rzecz była jeszcze zawarta, można powiedzieć, nie istniała. Dzisiaj to się pomieniło. A wy, jeśli żeście jeszcze nie widzieli tych 3 filmów sprzed 2 lat, to kuknijcie se i też porównajcie, jak wyglądały wtedy filmy, a jak teroski wyglądał kanał, wyglądają filmy, bo to durś wszystko się rozwija. I na prawo, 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 prawo. Ale nie dzisiaj, nie jesteśmy na to przygotowani. Jedne rzeczy w mieście zawierają, drugie otwierają. 2 czerwca zawarli estakada. Wiemy, nakręcił żech taki short, krótki film na gorąco. Jeszcze planuje zrobić taki dłuższy film na temat estakady. No a dzisiaj, 14 czerwca 2025 roku, odewrzyli w końcu po 10 latach basen Fala, przed którym my są i za chwilę na nim będziemy. Po śląsku tak richtig powinni my powiedzieć basen Wela. Fala to Wela po śląsku, no ale z kuli tego, co je to włosne miano, to go domy Fala, a z kuli czego to miano? No z kuli sztucznej Wele. To była srogo atrakcja. I to urządzenie, ten motor na sztrom robił ta Wela. No dzisiaj mamy już moderną technologię, no ale dali ta Wela mamy. No jakoby to było basen Wela, Fala bez Wele. A tutaj możemy sobie poczytać na tej tabulce i kuknąć, jak ten motor wyglądał. Basen mamy we parku. Nie idzie tutaj wjechać autokiem, toż musimy albo iść piechty, jeśli ktoś blisko mieszka, tak jak my szli, albo zaparkować na parkplacu na Siemianowskiej ulicy, a potem albo piechty, albo takimi busami małymi na sztrum jechać. No i takie busy my tutaj widzieli we przebitkach mocie. Tutaj mamy cennik, no i muszę wam powiedzieć, że jest dość drogo. Mamy po godzinie 3, jest troszkę taniej, 4 zł za małego bajtla do 3 lat, bo Bruno ma 2 latka, 39 zł do nos, powyżej 16 lat, 82 zł to nas wychodzi. Możemy też
bilet familijny kupić, no ale to się nie werci, to się werci, kiedy mamy 2+2. Możemy też kupić ticket na bazen i na Elka i ten ticket na Elka możemy do końca roku wykorzystać. No a tak normalnie to mamy 47 zł, 6 zł do małego bajtla, od 3 do 16 lat 34. Stażyki mają tani, tak samo jak młodzież. No w porównaniu choćby z katowską buglą, już teraz nie pamiętam jak łyskiego roku to było, no ale chyba 16 zł całki ticket, no to jest drogo. No ale go dają, co to ten bazen to jest naprawdę wielko atrakcyjo, jedyny taki na Śląsku, ino 2 ze sztuczną welą, odewrzone bazeny są we Rzeczpospolitej, no bo zawarte są, no we Halembie też w akwadromie, a tutaj mamy jeszcze takie te dmuchańce. No ale my idziemy w końcu na bazen, nie poradzicie się doczekać. No je drogo i myślę, co te ceny będą musiały być troszkę obniżone, no ale z drugiej zajty, no jest to coś nowego, zainwestowali tu pieniądze. No, szajbnijcie w komentarzach drogo albo tanio. No i sumy w końcu. Bazen odewrzyli w roku 1966. Na zaczątku, kiedy majstrowali Śląski Park, wtedy WPKiW, Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku, dopiero kiedy już pojawił się na świecie, pomienili miano tego parku, to dopiero nie skorzej wymyślili taką koncepcję, co będzie tutaj bazen. No i dobrze. I no wtedy we ludowej Polsce nie było jeszcze takich szerokich bazenów. Toż pojechali na Madziary do Budapesztu i koncepcję tego bazenu wzięli z Budapesztu. Ta sztucznowela, to wszystko, ja. No, wtedy był to chyba jeden z największych bazenów w PRL-u i też najbardziej modernych. I dzisiaj też jest to jeden z najbardziej modernych bazenów w Rzeczpospolitej. No i zaroski przejdziemy się. W 2014 zawarli bazen. Ja pamiętam jeszcze za bajtla, że tu łaził. Pamiętam takiego bilda ciepna wam tutaj ze moim rodzeństwem, ze bratem, ze siostrą. Siedza na takiej sztucznej wyspie, można powiedzieć, ze szajbunkiem Coca-Cola. No dzisiaj ten bazen ganz inaczej wygląda. Dobrze, co je, dobrze, co zaś mamy fala, bo no, chyba były takie idee, co by ganz to zawrzeć i co by tutaj nic nie było, no bo bazeny są w okolicy, Katowice, Bytom, ale to jest całko historio. No i radujmy się, co zaś mamy fala. Mamy pół siódmej, o 7 zawierają bazen. Tu jeszcze Bruno się toplo, Weronika już przebleczona. No i mamy tu moc bazenu. Wybaczcie, co żech zamienił mikrofon. Nie mam kaj go przyłonaczyć. No i tu jest ten bazen ze sztuczną welą. Mamy też zjeżdżalnię, mamy 5 zjeżdżalni. Ze 2 żech korzystał. Z tej oranżowej, a spokojno taki spad na końcu, i z tej żółtej. Mamy 2 żółte, no żółta tako łagodno, ta modro to mamy tam takie taką kula, nie wiadomo co to tam jest, to wola nie ryzykować. No i ta zielono, no to mamy tam na takich pontonach, takie one. No i tu mamy te zjeżdżalnie. Ja no naprawdę mam porównanie z buglą, kaje ino jedna zjeżdżalnia, a tutaj mamy ich aż 5 i to roztumajtych. Wybaczcie co pod słońce, no ale taki najlepszy landschaft nie wleża hań, bo boję się co kamera mi się zamoczy, ale naprawdę to jest coś, ten landschaft na ten turn, no wygląda to naprawdę fajniście, tako pocztówka ze feryjów na Górnym Śląsku, ze Chorzowie we Śląskim Parku. No tu mamy z drugiej strony ten landschaft na zjeżdżalnię, no i na dole mamy
rosną te bazeny, no i ten turm. Woda tutaj z wierchu zlatuje, to wszystko je przeszklone. Widać szłap od personów, co tam na wierchu są. Widzicie, ja? Fajniście to wygląda. No i ten turm. Turm, nie wiem, eli to jest oryginalna wieża, co była kiedyś, albo odbudowano, no ale to jest to fest charakterystyczne dla fale. Kiedyś skokali z samego wierchu z 10 metrów, dzisiaj mamy pierwszy poziom, trzeci i piąty skokają musicie mi wierzyć, skokał ze pierwszego i drugiego i piątego 1, 3 i 5 metrów, no trochę strach z tych 5 już było, no ale no na kepkarzek nie skokał, wszystko na nogi. Te skoki są kaś co pół godziny i te roski zawierają, jak widzicie 4 metry tutaj do tego bazenu się skoko, to jest to zicher. No i polecą wszystkim. Tutaj jeszcze mamy taki bazen ze kulą, ze balem. Tutaj mamy taki wytajlowany, sportowy 3 tory. No i takie one też tutaj możemy se pograć. Atrakcje dla dzieciek, dla młodzieży, teraz już zawierają, no ale we przewitkach mocie, no dla Bruna to jest jeszcze, no on jest za mały, no ale kiedyś myślę będzie korzystał. Słuchajcie, to jest cosik, tu Bruno szalał plac graczek. Plac graczek, wodny plac graczek, no nie na tej zjeżdżalni, no ale tań mamy jeszcze inkszo zjeżdżalnia. Ja tam modro, co ze mną zjeżdżał, no fest był rot, no i dali, widzicie jeszcze taki plac graczek wodny, no ale idzie suchymi szłapami wkładzić. Tu też Bruno fest szalał, naprawdę fest mu się podobało, widzicie to we przebitkach, no fajniście to jest, słuchajcie, no na inkszych bazenach tego nie mocie. Richtig werci się tu przyleś, z bajtlami werci się przyleś, bo tyle atrakcyjów do nich jest, co na zicher nie będą się nudzić. No i jeszcze suchy plac graczek, tutaj Bruno na tym aucie szalał, brum brum, godą tu mocie we przebitkach, no tyle atrakcyjów dla bajtów, no i naprawdę dobrze to jest majstrowane. Myślę, co werci się dać tyle pieniędzy, no nie ma tonio, to jest drogo, no ale w porównaniu ze Bublą, najlepszym bazenem w okolicy, też po remoncie, co żech tam łaził, no naprawdę to jest lepsze. To jest chyba najlepszy bazen na Górnym Śląsku, na Śląsku, nie wiem, no nie był żech we każdym, no ale naprawdę może konkurować ze najlepszymi. Dla kurzoków mamy ekstra place, co by nie madzili inkszym, no ale też co by mogli se zakurzyć, a nie kaś kryli się. Tu mamy taką dina, myślę, co mogą kiedyś być jakieś występy. No i możemy też coś zeżreć. No teraz już to jest zawrzyte, mamy cennik wiele, coś i kosztuje. No fast foody to są, no hamburger 25 zł, gofr 10 zł, Coca-Cola 9 zł. No nie są to jakieś wygórowane ceny, myślę, no ja takiego żarcia nie jem, no ale gdyby ktoś chciał, no to może sobie też tu coś zeżreć. Hasioki są na każdym kroku, takie hasioki, widzicie, no i są jeszcze hasioki tu do segregacji, plastik, papier, glas, bio, zmieszane, no i szranczki, co można coś ich przechować. Jeszcze na ten temat byda zaroski godą, no i haźle. Haźle, ja się pomylił, wcześniej mieliśmy babskie, że ich wlos do babskiego, tu mamy chopskie, no bo to takie małe to, no i mamy też braillem połączone, no słuchajcie, no wygląda to dobrze, no nie ma tutaj nikogo, to mogę wam pokazać pisuary i tu, no słuchajcie, wygląda to dobrze,
co by to, no i jeszcze dla inwalidów i izba dla matek z dzieckami i przeblekalnie. Tutaj też naprawdę moc tych przeblekalni mamy na każdym kroku. Też rączki, naprawdę to jest dobra idea. Nie pamiętam Eli na Bugli albo na innych bazynach takie coś jest, chyba nie. No takie coś mamy, ja, obejrzyjcie. I no, wkładamy. Znaczy to było tu, możemy te, no wciepujemy tutaj 2 złote, ja, i no 2 złote. 5 żech próbował. No i zawieramy tutaj kamera, żech mógł skryć, mogliśmy z Brunem i Weroniką łazić, naprawdę wszystko było fajniście, już to biera po leku i byda się z wami po leku żegnał, myślę co jeszcze na zicher tutaj przyjdziemy. No i mono kiedyś film zmajstrujemy zaś ze inkszej perspektywy, a wy czekajcie na kolejne filmy. Kolejny film za 2 tygodnie. Będą filmy z dalsza i z bliższa, te mikrorajzy też będziemy też gadać o estakadzie, będziemy też kiedyś we zoo, tu we parku, no ale też będziemy na inkszych placach Górnego Śląska. Toż widzimy się roztomili za 2 tygodnie, bo do końca feriów, do końca letnich feriów, do końca sierpnia filmy co 2 tygodnie w piątek o 6 wieczór, toż jeden film nowy, a na drugi tydzień co nie będzie filmu, to proszę was, co byście nadrobili te filmy, te stare filmy, co żeście jeszcze nie widzieli, bo naprawdę je co oglądać. Kole 200 filmów na kanale, a my jadymy durś. Dziękuję wam za dzisiaj, abonujcie mnie i knefel subskrybuj, napiszcie jakiś komentarz do zasięgów i przychodźcie tutaj, no i też jeżeli na Facebooku, Instagramie, no i też na TikToku jako Śląski Pieron. Chowcie się pryska.